2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Яш чух, ҫамрӑк чух чӑваш ҫамрӑкӗсен флешмобӗ ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 13 сехетре Чӑваш наци библиотеки умӗнче пулать. Унта хутшӑнма пурне те чӗнетпӗр. Эсир ташланӑ ташӑсене вара ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 9 сехет те 30 минутра Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче курма пултаратӑр. Ташлар! Кулар! Ялан пӗрле савӑнар!